Kuidas on seotud keel, kultuur ja värvid? Värvid ümbritsevad meid kõikjal. Igal asjal on oma värv, merel, murul, taeval ja kõikidel tehislikel objektidel meie ümber. Üldiselt on värvid keeles hästi väljendatud, eriti kui neid võrrelda maitse- ja lõhnasõnadega. Igas keeles on vähemalt 2 abstraktselt värvinime. Eesti keeles on näiteks värvisõnad sinine ja roheline, kollane, oranž ja punane, lilla ja roosa. Igas keeles nii ei ole. Mõnes keeles on värvinimesid rohkem, teises vähem. Näiteks vene keeles on olemas 2 eraldi sõna hele ja tumesinise jaoks, galuboi ja siini, nagu ka türgi keeles, kus on eraldi maavi ja lacivert, hele ja tumesinise jaoks. Itaalia keeles on aga lausa 3 sinist, celeste, blue ja azzurro. See on seotud Vahemere värvidega. Mis juhtub siis, kui inimesel tänavalt lasta nimetada kõiki värve? Esimesena nimetatakse tavaliselt punast. Punane on värvide värv. Kui aga paluda inimesel ette kujutada kõige paremat punast või kõige sinisemat sinist, kujutatakse ette erinevaid värve. Eestlaste punane võib soomlasele või inglasele tunduda hoopis punakas. Värvid on ka emotsioonidega seotud. Eestlaste jaoks on rõõm kollane, armastus punane, kurbus aga must. Inglastele aga tundub kurbus sinisena, seoses väljendiga feeling blue ja muusikastiiliga blues. Värvid on kultuuriliselt määratletud ja keel on abiks nende väljendamisel.